Мӕхи мбарынхъом куы фӕдӕн, уӕд ӕрынмӕ дӕн аивады, зӕгъӕн ис афтӕ. Ӕмӕ кӕд мӕ бинонтӕй аивады ничи ис, уӕддӕр мӕ мады хотӕ чи сты, уыдон цагътой фӕндырыл. Ӕмӕ мӕ фӕндыр хъуыды кӕнын иу ахӕм цау, кӕцы баст у мӕ мады райгуырдимӕ. Не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, уыцы рӕстӕджы уыдис зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Тогойты Таисия, кӕцы тӕмӕнтӕ калдта стыр оперон сценӕйыл. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мад дӕр у Тогойтӕй. Мӕ мад куы райгуырди, уӕд ууыл дӕр сӕвӕрдтой ном Таисия, кӕд уымӕй дӕр, зӕгъгӕ, рауаид зындгонд зарӕггӕнӕг. Фӕлӕ хъысмӕт афтӕ скарста, ӕмӕ зарӕггӕнӕг сдӕн ӕз. Цӕмӕй райдыдтон, уый дӕр уын зӕгъдзынӕн. Фондз азы мыл куы цыдис, уӕд-иу мын мӕ нана гӕххӕттын фӕндыр-иу мын сарӕзта, ӕмӕ-иу ӕй ӕз райстон, ӕмӕ-иу ӕй раиваз-баиваз кодтон, ӕмӕ-иу мӕм афтӕ касти, цыма стыр сценӕйыл дӕн, афтӕ. Уый фӕстӕ та-иу райстон табуреткӕ бандон, иннӕрдӕм-иу ӕрзылдтон, ӕмӕ-иу ӕй мӕ хъӕбысы сӕвӕрдтон. Ӕмӕ та-иу мӕм уый дӕр афтӕ кастис, цыма мӕ къухы фӕндыримӕ уый дӕр раиваз-баиваз кодтон алырыздӕм. Уый фӕстӕ нӕм фӕзынди фӕндыр Казань, ӕмӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕ тынг ӕлвӕстон, мӕхи уымӕ мӕ тайуӕй райстон, мӕ уый дӕр раиваз-байваз кодтон, иуырдӕм, иннӕрдӕм, мӕ мӕм ӕвӕццӕгӕн афтӕ касти, цыма мӕ дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг дӕн. Фӕлӕ гыццылгай-гыццылгай йыл архайын райдыдтон ӕмӕ равзӕрди-иу мын дзы цавӕрдӕр цӕгъдтытӕ. Кӕс-ма, Маратмӕ гӕсгӕ курдиатджын сывӕллон хорз ахуыргӕнӕджы къухмӕ куы бахауы, уӕд йӕ курдиат мӕнӕ раст дидинӕгау райхӕла. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕу дӕр уыцы амонд фӕци ӕмӕ дын уыдис тынг хорз ахуыргӕнджытӕ. Уый афтӕ у. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Туаты Светланӕ. Бацыдтӕн ӕм ахуыр кӕнынмӕ абоны боны хуызӕнӕй хъуыды кӕнын 2002 азы октябры мӕйы. Культурӕйы галуан электронмӕ. Ӕмӕ йӕ къласмӕ куы бахызтӕн, уӕд федтон тынг бирӕ фӕсивӕд, кӕцытӕ тынг дӕсны цагътой фӕндырыл, уыцы аив ирон мелодитӕ. Мӕ мӕхинымӕр афтӕ ахъуыды кодтон, йе рзӕгъын ӕз кӕд цӕгъддзынӕн адоны хуызӕн. Рӕстӕг цыди, ӕмӕ ӕппӕлыны тыххӕй йӕ нӕ зӕгъын, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ уыдонӕй фӕраздӕр дӕн. Уый цӕй тыххӕй? Тынг мӕ фӕндыди, мӕхиуыл тынг куыстон, Ӕмӕ йӕ Светлана Владимировна дӕр уыдта уый, ӕмӕ-иу кӕд иннӕ сывӕллӕттӕн радта, иугай цӕгъдтытӕ-иу сын бацамыдта хӕдзар сахуыр кӕнынмӕ, уӕд-иу мӕнӕн радта кӕм дыууӕ, кӕм ӕртӕ, кӕм-иу цыппар цагъды дӕр уыдысты иу хатт сахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ-иу сӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбахастон ахуырӕй, тынг мӕ фӕндыди, тынг бӕллыдтӕн, цӕмӕй сахуыр уон тагъддӕр, мӕ, мӕ репертуар уа бирӕ цӕгъдтытӕ. Светлана Владимировна сарӕзта фӕндырдзӕгъдджыты къорд «Фидӕн». Уыцы ансамблы ӕз уыдтӕн солист, ӕмӕ-иу тынг арӕх ацыдыстӕм гастрольты, конкурстӕм дӕр, фестивальтӕм дӕр. Уӕрӕсейы горӕтты дӕр, уӕдӕ фӕсарӕнты дӕр, Турчы дӕр уыдыстӕм цалдӕр хатты, суанг ма Кипрмӕ дӕр ныххӕццӕ стӕм. Нӕхи куыд дардтам, адӕм-иу ууыл тынг дис кодтой, ома сымах, дам, кӕцӕй ӕрцыдыстут? Ахӕм ӕгъдауджын, сабыр адӕм. Ӕмӕ-иу сын загътам, сӕрыстырӕй мах ӕрцыдыстӕм Ирыстонӕй. Ӕмӕ нӕ уыцы гъдауыл дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр кодта Светлана Владимировна. Марат, куыд зонын, афтӕмӕй Туаты Светланӕмӕ дӕ фӕахуыр кодтай ӕфондз азы. Уый фӕстӕ дӕ цӕттӕ фӕндырдзӕгъдӕгӕй радта Гӕздӕнты Булаты къухмӕ. Мӕ царды мидӕг нымайын уый стыр амондыл, кӕй ахуыр кодтон Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Гӕздӕнты Булатмӕ. Бацыдтӕн ӕцӕгӕйдӕр цӕттӕ фӕндырдзӕгъдӕгӕй, ома техникон ӕгъдауӕй уыдтӕн ӕххӕст, ӕмӕ мӕ репертуары дӕр уыди бирӕ мелодитӕ. Фӕлӕ нырмӕстдӕр къуылымпыгонд уыдтӕн нотӕтӕй, нотӕтӕ нӕ зыдтон. Булатӕй бирӕ зонындзинӕдтӕ райстон. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзынӕн ахӕм цау. Урокы бадтыстӕм, ӕмӕ мын радта ахуыр кӕнынмӕ рагон симд. Мӕ райдыдтон ахуыр кӕнын цӕгъдынӕй, мӕ мӕм кӕсы мӕ, дам, раст дам ӕй цӕгъдыс, фӕлӕ, дам, йӕ мидис, дам, ын не мбарыс. Мӕ мӕхинымӕр хъуыды кодтон, уымӕ ӕвӕццӕгӕн рагон кӕй у, ӕз ӕз рагон адӕймаг нӕ дӕн, ӕз ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ не мбарын. Уӕдӕ, дам, уӕдӕ кӕс. Ӕмӕ сыстади ӕмӕ дуары раз слӕууыди ӕмӕ райдыдта кафын Гӕздӕнты Булат. Мадам ма мын ӕрбакӕс, мӕ мӕм ӕрба мӕ дзыхӕй та зарын райдыдта. Ме дӕр рацахстон, ме цӕгъдын райдыдтон. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ куыдфӕндыйӕ дӕр дын ӕй бамбарын кодтаид. Мӕ йӕ хъуамӕ бамбӕрстаис, цы дын ӕвдисы, уый. Ӕрыппӕлыны тыххӕй йӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ Гӕздӕнты Булат ма уыди уыцы рӕстӕджы, куыд ӕй зонӕм, адӕмон инструментты оркестры разамонӕг ӕмӕ дирижер. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ-иу ӕм уыди концерттӕ. Ӕмӕ-иу йӕ риуы урокмӕ ӕрбацыдтӕн, мӕнӕн-иу мӕ урок уыди фарастыл райсомӕй. Ӕмӕ-иу телефонӕй ӕрбадзырдта вахтӕм, ӕмӕ-иу мӕм вахтер ӕрбадзырдта, цу, дам, Булат Гапоевич, дам, дӕм дзуры. Телефонмӕ-иу бацыдтӕн, систон-иу ӕй, зӕгъын, алло, ӕмӕ-иу Гӕздӕнты Булат афтӕ бакодта, хъусыс, урочытӕ-иу сараз. Ома-иу мӕ фӕстӕ цы студенттӕ ӕрбацыдаиккой, мӕнӕн дӕлдӕр чи ахуыр кодта, ома-иу хъуамӕ семӕ бадтаин, мӕ-иу семӕ сахуыр кодтаин, мӕ-иу сын бацамыдтаин, уый мын цы зонындзинӕдтӕ лӕвӕрдта, ӕз куыд хистӕр, афтӕ. Ӕмӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнтыстдзинад уыдис мӕнӕн. Габанты Марат у курдиатджын ӕмӕ хъуыстгонд фӕндырдзӕгъдӕг. Фӕлӕ ма уыимӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны вокалон аивады дӕр. Зарын райдыдта ӕвзонг лӕппуйӕ. Сӕрмагондӕй йын йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Туаты Светланӕ уӕд ныффыста цалдӕр зарӕджы. Тынг аив сты Маратӕн йӕхи музыкалон уацмыстӕ дӕр. Фӕлӕ йӕ фидӕн Габанты лӕппу бӕтты оперон аивадимӕ. Абон уыцы дӕсныйадыл ахуыр кӕны Цӕгат Кавказы аивӕдты паддзахадон институты. Бирӕты хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм ӕрдзон курдиатимӕ Марат ӕмбӕлгӕ хуызы йӕхиуыл куы куса, уӕд йӕ бон бауыдзӕн хуыздӕр оперон сценӕтыл зарын. Уый у йе стыр бӕллиц ӕмӕ йӕм цӕуы ныфсджынӕй. Фыццаг хатт та вокалон аивадмӕ Марат йӕ хъус ӕрдардта нӕ республикӕйы культурӕйы колледжы ахуыргӕнгӕйӕ. Кӕд мах фӕндырдзӕгъдджытыл ахуыр кодтам, уӕддӕр нӕ предметты хсӕн уыдис вокал. Куыд загътон раздӕр, хорз ахуыргӕнджытӕй мӕ амонд фӕци, ӕмӕ та ам бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ вокалӕй Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ, зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Котолиты Мариямӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, Мариямӕ куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ хъӕлӕсы уаг уыдис бӕрзонд. Мария мын бацамыдта фыццаг вокалон сусӕгдзинӕдтӕ, уымӕ базыдтон цы у распевкӕ. Ерма зӕгъдзынӕн ахӕм худӕг цау, ӕфтӕсазеттӕмӕ мыл нӕ цыдис. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр-иу ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтон, ома цы мӕ домы. Уый куыд профессионалон адӕймаг мӕ домдта, цӕмӕй ӕз дӕр уый хуызон разарон дзӕбӕх. Ерӕй та не мбӕрстон, мӕ та-иу мӕм афтӕ бакодта. Ӕрбакасти та-иу мӕм, мӕ та-иу мӕм афтӕ рустыл та-иу мӕм арызтау мӕм, ага, ома афтӕ фӕндыди, ома ӕз округлый звук кӕй хонынц, ома цӕмӕй афтӕ зарон. Мӕ уӕд уый фӕстӕ дӕр райдыдтон гыццылгай ӕмбарын. Кувайӕн искуы адӕмы астӕу, дӕу дзы фӕагурын мӕ цӕсты нгасӕй, дӕ фӕлмӕн бахудт Ныгъуылы азты мӕ судзгӕ уарзон дӕу ма фенхъӕсты ой. Куы вӕййын искуы адӕмы астӕу, дӕу дзы фӕагурын мӕ цӕстӕнгасӕй, дӕ фӕлмӕн бахудт ныгъуылы азты мӕ судзгӕ уарзон дӕу ма фенхъӕсты ой. Ноджыдӕр ма цыдыстӕм мах хор дӕр. Хорӕй та мын уыдис Мамыхъаты Людмила. Арӕх-иу хоры хъуыди зарын соло, ӕмӕ-иу фӕлвӕрдта-иу алкӕй дӕр, радта-иу скъуыддзаг зарӕгӕй ӕмӕ-иу зарын кодта. Ӕмӕ-иу мӕнмӕ рад куы рхауди, зарын мӕн та-иу цӕмӕндӕр гӕсгӕ тынг нӕ фӕндыди. Мӕ-иу азар, зӕгъгӕ, уӕд-иу сбарӕй ӕвзӕр зарын райдыдтон, нотӕмӕ-иу нӕ бахаудтӕн, Мӕ та мӕ уӕд ныууагъта. Уӕд иу ахӕмы мӕм фӕдзырдта, мӕ мын афтӕ зӕгъы: Дӕу, дам, зарын нӕ фӕндыс, дам ӕй зонын, фӕлӕ, дам, мын мӕн хӕстӕ дӕ зӕрдыл бадар. Уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, афтӕ загъта: «У тебя большое певческое будущее». Мамыкъаты Людмилӕйы ныхӕстӕ Мараты арф хъуыдытыл бафтыдтой. Иуырдыгӕй йӕ сценӕ йӕхимӕ рагӕй ӕлвӕста ӕмӕ йӕ фӕндыд дарддӕр ахуыр кӕнын. Фӕлӕ нырма йӕ тыхтыл не ууӕндыд, нӕ йӕм уыд зарӕггӕнӕг суӕвыны ныфс. Лӕппуйы дызӕрдыгдзинӕдтӕ ӕлхынцъ райхӕлдта хъуыстгонд педагог вокалӕй Хъуылаты Елхъаны бинойнаг Хъуылаты Иринӕ. Уый байхъуыста Маратмӕ ӕмӕ йын загъта: Дызӕрдыг ма кӕн, дӕу хъӕуы оперон зарӕггӕнӕджы дӕсныйад райсын. Хъуылаты Иринӕ бакуыста Маратимӕ ӕмӕ лӕппу бацыд Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжмӕ, вокалон аивады факультетмӕ. Уӕдӕ та мын аивӕдты колледжы дӕр уыдис диссаджы ахуыргӕнӕг. Уый уыдис Геворг Григорян. Ныртӕккӕ кусы Санкт-Петербург оперӕйы солистӕй ӕмӕ ма у ноджыдӕр уырыссагау зӕгъдзынӕн приглашенный солист Мариинского театра. Хӕрзы бузныг цӕмӕй дӕн, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уый мӕ царды фӕндагыл куы нӕ фӕзындаид, уӕд мын мӕ хъӕлӕсы уаг ӕцӕгӕй дӕр ничи базыдтаид. Сбӕрӕг мын ӕй кодта, куыд бас-баритон. Ома ныллӕг нӕлгоймаджы хъӕлӕс. Циндзинад абон ӕрцыди нӕ бӕстӕмӕ Терчы был сарӕзтам хъазт. Дуне ӕрыхъуыста фӕндырдзагъд зарынмӕ, зӕрдӕты райгуырди уарзт. Хӕхты бӕрзӕндыл ма бафтыди ноджыдӕр цъититӕ калынц цӕхӕр. Кафын ӕрфӕндыди взонгау зӕронды дӕр, афтӕ куыд кафыд кӕддӕр. Ой, ой, иумӕ фӕкафӕм, иумӕ фӕзарӕм, цӕй. Ой, ой, фарны зӕлтимӕ фӕндыр ӕрцӕгъд Цыбыр рӕстӕгмӕ зӕгъӕн ис, бацӕттӕ мӕ кодта госэкзаментӕм, уымӕн ӕмӕ мын уыдис ахуыргӕнӕг ӕртыккӕгӕм курсы куы уыдтӕн, еуӕдӕй. Фӕлварӕнтӕм-иу мӕ фӕндыди равзарын ахӕм уацмыстӕ, кӕцытӕ ничима зарыдысты. Мӕ-иу агуырдтон, мӕ-иу ссардтон. Госэкзаменмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд райстон афтӕ хуыйны Ария Ассура из оперы Семирамида Россини, зӕгъгӕ. Мӕ йӕм ахуыргӕнӕгӕн равдыстон, зӕгъы, мӕ фӕнды мӕнӕ ай азарынмӕ мӕм ӕрбакасти, ӕмӕ мын уӕд афтӕ зӕгъы, уый, дам, дын гӕрраджы у зарынмӕ, нӕ дам ӕй исӕм. Омӕ, зӕгъын, хорз. Мӕ та дарддӕр урочытӕ цыдысты, мӕ та иу дыууӕ мӕйы куы рацыди, уӕд та йын ӕз фӕстӕмӕ афтӕ зӕгъын. Райсӕм ма, зӕгъын, уыцы ари, тынг мӕ йӕ зӕгъын фӕнды. Мӕ та мын уӕддӕр нӕ бауагъта. Ӕмӕ ма уӕд дыууӕ мӕйы ма куы баззади госэкзаменмӕ, уӕд мын зӕгъы, о, мӕ хорз райсай уӕдӕ, кӕд дӕ фӕнды, уӕд. Мӕ афтӕмӕй тынг зӕрдиагӕй уыцы экзамен азарыдтӕн, уӕлдайдӕр афтӕ рауади ӕмӕ йӕ ӕз уал азы дӕргъы экзаментӕ чи лӕвӕрдта, уыдоны хсӕн ӕз фыццаг азарыдтӕн йӕ уыцы ари. Госэкзамены та нын къамисы сӕрдар уыди Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Гергиты Ларисӕ. Ӕмӕ экзамен куы радтам, уӕд иуылдӕр бахызтыстӕм ӕмӕ нын хъуамӕ нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ загътаиккой. Ӕмӕ Ларисӕ Бисаловна чи, уый мӕнырдӕм ӕрбакасти ӕмӕ афтӕ зӕгъы, чи зоны, дам, уӕ чидӕр йӕхи фаг сахуыр кодта, чидӕр хӕдзары фаг зардзӕн йӕхицӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ куы ӕрбакасти хӕдзары кой, уӕд мӕхинмӕ азӕн, уӕд ӕз ӕм баззадтон, уӕд ӕнӕ сценӕйӕ. Мӕ мӕм уӕд ӕрбакасти, мӕ ном мын загъта, мӕ, дам, бафӕрсын, дам, мӕ дӕ фӕнды. Мӕнӕ, дам, ныр мӕй фӕстӕ ног статус кӕй хонынц, ома Мариинаг театрмӕ филиалы суыдзыстӕм, нӕ оперон театр. Мӕ, дам, дӕ нӕ фӕнды махмӕ солистӕй рацӕуынмӕ. Джихӕй афтӕ аззадтӕн лӕугӕйӕ. Мӕ цы загътаин? Загътон, о, уӕдӕ. Ам ма зӕгъӕн ӕмбӕлы уый, ӕмӕ аивӕдты колледжы студент уӕвгӕйӕ, Габанты Марат сӕххӕст кодта йӕ иннӕ бӕллиц дӕр. Уыцы-иу рӕстӕг ахуыр кодта Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл ирон театры студийы. Уый фӕстӕ йӕ райстой театры труппӕмӕ. Йӕ фыццаг роль Габанты Марат ахъазыд Айларты Асӕхмӕты пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Къафеты къоппы». Бабарын кодтой ӕнӕхӕдзар нуазаг лӕджы сурӕт. Сырдоны цӕссыджы хъӕстӕ чи никуы фӕцис, уыцы ӕрыгон артистыл адӕм сценӕмӕ дызӕрдыг кодтой, кӕд ӕцӕг расыг у, зӕгъгӕ, афтӕ уырнинагӕй Марат равдыста уыцы фӕлгонц. Уыдис ма мын ӕндӕр рольтӕ дӕр, фӕлӕ уӕдмӕ колледж каст фӕдӕн. Ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй мӕ фӕхуыдтой Мариинаг театры филиалмӕ оперон зарӕггӕнӕгӕй. Уыцы театры фӕкуыстон фондз азы. Мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, мӕ дзы бирӕ партитӕ зарыдтӕн. Фӕлӕ уӕддӕр, куыд колледжы фӕстӕ бацыдтӕн, уӕд мын тынг фӕпайда и театры кусын, сценӕмӕ рацӕуын, уӕдӕ дирижеримӕ дӕр бакусын, уӕдӕ оркестримӕ зарын. Мӕ фыццаг роль куы рхъуыды кӕнон, уӕд уый уыдис опера «Манон Леско» Пучини. Ӕмӕ мын дзы радтой, стыр роль нӕ уыди, фӕлӕ дзы хъуыди фыццаг акты хъуамӕ уыдаин иу хуызы, ома хозяин таверны, зӕгъгӕ. Ер уый фӕстӕ ӕртыккаг акты та уже рацыдаин хъуамӕ капитан корабля, уый та уже ӕндӕр сурӕт саразын хъуыди. Мӕ ма зын цӕй мидӕг уыди, цӕмӕй фыццаг акты куы азарай, уый фӕстӕ ӕндӕр сурӕтмӕ куы бацӕуай, залы чи бады, уыдон дӕ хъуамӕ ма базоной, ома уым иу хуызы уыди, ныр та иннӕ хуызмӕ рацыди. Хъуамӕ уый бӕрц дӕ хуыз аивай, цӕмӕй йӕ ма бамбарой, уыцы артист рацыди фӕстӕмӕ, уый. Тынг зын оперӕ у, ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, куы рацыдтӕн фыццаг репетицимӕ оркестримӕ, уӕд куыддӕр ӕнӕнкъуылымпыйӕ разарыдтӕн алцыдӕр ӕмӕ мӕ фӕстӕ хорӕй чи лӕууыдысты, уыдон мын афтӕ зӕгъынц, ӕвӕццӕгӕн, дам, дын ома практикӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, дам-иу оркестримӕ бирӕ хӕттыты зарыдтӕ. Ӕмӕ зӕгъын, нӕ, ӕз ӕм фыццаг хатт рацыдтӕн оркестримӕ. Мӕ ныддис кодтой, ома Куыд ын рауади, афтӕ мӕ репетицийӕ ӕмӕ уайтагъд оркестримӕ разарыди, зӕгъгӕ, ӕнӕкъуылымпыйӕ. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, ӕмӕ тынг бирӕ уарзын сывӕллӕтты оперӕтӕ дӕр. Сывӕллоны та ницы хуыз асайдзынӕ. Ӕмӕ уый уӕлдайдӕр хӕслӕвӕрд у, цӕмӕй дӕ сывӕллон бамбара, цы йын зӕгъинаг дӕ. Мӕ иу раст зӕгъгӕйӕ, мӕ фыццаг роль уыди ахӕмты та бирӕгъы хъазыдтӕн. Ӕмӕ гъер ӕз мӕхи афтӕ цӕттӕ кодтон, ома, ома бирӕгъ ахӕм хъаруджын нӕ, афтӕ рацыди мӕ хъуамӕ фӕтӕрсын кӕна алкӕйдӕр. Ӕмӕ уыцы цӕстӕнгасӕй рацыдтӕн ӕмӕ афтӕ тынг тыхджынӕй мӕхи равдыстон, мӕ дын уалынмӕ кӕсын мӕ сывӕллӕттӕй чидӕр кӕуын куы райдаид. Фӕтӕрсын сӕ кодтон. Ӕмӕ мын ӕй уӕд бамбарын кодтой, ома уӕддӕр сывӕллӕттӕн, дам, уыйбӕрц нӕ хъӕуы, ома цӕмӕй фӕтӕрсой, ома гыццыл, гыццыл фӕлмӕндӕрӕй хъӕуы. Уӕд ӕз дӕр уӕд мӕ сурӕтыл ӕндӕр хуызӕн куыстон ӕмӕ уӕд фӕлмӕндӕрӕй ӕвдыстон мӕ сурӕт. Тынг бирӕ концерттӕ нын уыдис, кӕм музейты, кӕм библиотекӕты, ӕмӕ-иу раст зӕгъгӕйӕ тыхджын къухӕмдзӕгъд райстам нӕ солисттимӕ. Ӕмӕ стыр практикӕ райстон театрӕй мӕ бон у зӕгъӕн. Уый у стыр скъола, ӕмӕ бузныг дӕн Гергиты Ларисӕйӕ, ахӕм фадат мын кӕй радта, уый тыххӕй. Марат, ды канд фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ зарӕггӕнӕг нӕ дӕ, фӕлӕ ма дӕхӕдӕг дӕр фыссыс аив мелодитӕ ӕмӕ зарджытӕ. Уыцы музӕ та дӕ уды кӕд райхъал ӕмӕ дын абон онг цы бантыст? Мӕхи композитор нӕ хонын, фӕлӕ афтӕ цавӕрдӕр рӕстӕг зӕрдӕйы райгуыры цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ. Мӕ фӕндыр куы райсын, уӕд уый мырты равзӕры цавӕрдӕр мелодитӕ ӕмӕ зарджытӕ. Гъер чи зоны, кӕйдӕр бон афтӕ вӕййы мӕ алы бон дӕр цыдӕр цавӕрдӕр цӕгъдтытӕ кӕнӕ зарджытӕ фысса. Гъер мӕнӕн та мӕ зӕрдӕйы уагмӕ гӕсгӕ вӕййы. Сӕрмагондӕй бакуыстон дыууӕ симдыл, схуыдтон сӕ праздник Валании, ӕртӕ азӕй фылдӕр сыл фӕкуыстон. Цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй ӕппындӕр мын кӕй никӕй цагъды хуызӕн уой, уый тыххӕй дӕр ма, стӕй цӕмӕй мӕхи ӕрмдзӕфмӕ гӕсгӕ куыд уой. Ӕмӕ йӕ уыцы дыууӕ симды ӕз аластон канал «Девятая волна»-мӕ, Железноводскмӕ, ӕмӕ фыццаг Ирыстонӕй чи аласта симд кафтимӕ, уый уыдтӕн ӕз. Зӕгъын ма мӕ фӕнды, уый мӕ ам нӕ республикӕйы ӕвӕрдтой Уӕлахизы симд, ӕмӕ уыцы симды архайдтой тынг бирӕ коллективтӕ, иу фондзсӕдӕ фылдӕр кафӕджы ӕмӕ кафыдысты симд. Ӕвӕргӕ та йӕ кодта уыцы симд, Дом народного творчества кӕй хонӕм, уый. Ӕмӕ мӕм уырдыгӕй ӕрбадзырдтой, фӕхъуыстам, дам, тынг бирӕ симдтӕм. Ӕмӕ, дам, ӕппӕт симдты хсӕн равзӕрстам дӕу симд. Ӕмӕ мын загътой, куыд дӕм кӕсы, куы дзы спайда кӕнӕм, уӕд куыд кӕсыс уыцы хабармӕ? Ӕмӕ цы загътаин, зӕгъын, табуафси. Фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр зарджытӕ дӕр фыссыс, нӕ? Зарджытӕ дӕр фыссын. О, ныффыстон зарӕг Къадзаты Станиславы ныхӕстыл, Гӕцойты Аннӕйы ныхӕстыл. Зарын сӕ мӕхӕдӕг, кӕцыдӕртыл нырма хъӕуы бакусын фылдӕр, кӕцыдӕртӕ цӕттӕ кӕнын, цӕмӕй сӕ рауадзон адӕмы рӕгъмӕ дӕр. Ис ма мӕм сӕрмагондӕй вальс цалдӕр хонгӕйы. Афтӕ сабыргай архайын, цӕмӕй хъӕздыгдӕр кӕна нӕ аивад. Фӕндид мӕ рауадзын сборник дӕр, сборник нот ирон фӕндырӕн ӕмбыргонд. О, уымӕн ӕмӕ мӕм мӕхи уацмыстӕ чи сты, уыдон сты иу 15 мӕ хӕстӕг. Уымӕй уӕлдай та ма тынг бирӕ мелодитыл бакусын мӕхӕдӕг адӕмон мелодитыл. Ӕмӕ саразын сборник хорз уаид, Хуыцауы фӕндӕй кӕд рауаид. Мӕ гыццылӕй рынмӕ Стыр иунӕг кадджын Хуыцау уыдис ӕмӕ ныр дӕр ис мӕ зӕрдӕйы. Ӕмӕ кӕд раздӕр мӕ алы рацыд дӕр сценӕ, мӕ алы зарӕг дӕр, мӕ алы фӕндырдзагъд дӕр лӕвар кодтон фыццаджыдӕр Хуыцауы номыл, уӕддӕр рӕстӕг рацыди ӕмӕ мӕм афтӕ фӕкасти, ӕмӕ уый фаг нӕу Хуыцауы номӕн. Ӕмӕ афтӕ рауади, ӕмӕ райдыдтон аргъуаны зарын. Ӕмӕ уый мӕнӕн куыст нӕу, уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, это служение Господу. Цыфӕнды концерты фӕстӕ дӕр, цыдӕриддӕр мӕм дидинджытӕ рцӕуы, уыдон дӕр дыккаг бон ӕнӕмӕнг ахӕссын аргъуанмӕ, Хуыцауы раз дӕр, Мады-Майрӕмы раз дӕр ӕрлӕууын ӕмӕ фӕзӕгъын, бузныг дын, хорз кӕй ацыди мӕ концерт. Ацы дидинджытӕ та сты дӕу, мӕ сӕ дӕуӕн лӕвар кӕнын мӕ нӕ сӕр бахастон. Уӕд мӕнӕн дӕр ӕнцондӕр вӕййы. Аргъуаны зарын куы райдыдтон, уӕд мӕм ӕрцыдис ахӕм хъуыды. Аргъуаны зарджытӕ чи сты, уыдон вӕййынц кӕмдӕр Киевский распев, кӕмдӕр ӕндӕр цавӕрдӕр. Мӕ зӕгъын дзы йе се хсӕн цӕуылнӕ хъуамӕ уа Аланский напев, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд бафӕлварын, зӕгъын, хъӕуы исты ныффыссын. Мӕ Хуыцауы фӕрцы мӕн рауади цалдӕр уацмысы. Иу дзы хуыйны Ектения, уый Господи помилуй куы фӕзарынц, уӕд уый. Три святое, Господи возвах. Иуылдӕр сты, уырыссагау зӕгъдзынӕн, на церковно-славянские тексты. Ӕмӕ кӕцыдӕртӕ дзы гъер цы аргъуаны зарын, уым сӕ фӕзарӕм. Уый у собор всех аланских святых. Адӕммӕ куы фӕкӕсын, уӕд ӕй фембарын ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕлдайдӕр ирон ӕвзаг куы фехъусынц, уӕд сын уӕлдай ӕхсызгон вӕййы аргъуаны. Хуыцау тӕригъӕд бакӕ, Хуыцау тӕригъӕд бакӕ, Хуыцау тӕригъӕд бакӕ. Аргъуаны кӕй зарын, уый та мӕ ноджы ввахсдӕр кӕны Хуыцаумӕ дӕр. Куыддӕр цыма мӕйвад дӕр фендӕрхуызон ис, афтӕ мӕм кӕсы. Хуыцауӕн лӕггад кӕнын Марат алы чырыстон адӕймагӕн дӕр удӕнцой у, фӕлӕ йе зӕгъӕм фадат дын фӕцис, уӕд дӕхицӕн та Хуыцауӕй цавӕр ӕртӕ хорзӕхы ракурис? Фыццаджыдӕр мӕ фӕндид, цӕмӕй ӕппӕт адӕмтӕ дӕр, Уӕрӕсейы дӕр, фӕсарӕнты дӕр, Ирыстоны адӕм дӕр куы рбамбырд уаиккой ӕмӕ куы кувиккой Стыр Иунӕг Кадджын Хуыцаумӕ, уӕд нӕ чи зоны фехъусид, не ппӕт дӕр ӕм куы скувиккам ӕмӕ чи зоны хӕст дӕр нал уаид, чи зоны иумӕ дӕр. ӕнгомдӕр цӕриккам. Чи зоны, рынчын дӕр къаддӕр кӕниккам. Еуимӕ тынг фӕндид ракурын стыримӕ кадджын Хуыцауӕй. Дыккаг хорзӕх та мӕ фӕнды ракурын ӕппӕт мадӕлтӕн дӕр, уыдоны номӕй мӕхи мадӕн дӕр. Мӕныл 5 азы цыдис, мӕ фыд куы амарди, уӕд, ӕмӕ нӕ ӕртӕ сывӕллонӕй схаста сидзӕрӕй. Ӕмӕ дзы тынг бузныг дӕн алцӕмӕй дӕр. Абоны бон ис бирӕ ныййарджытӕ, кӕцытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ фырттӕм хӕсты ссӕуынӕй. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, Хуыцаумӕ куыд фехъуса ацы куывд, цӕмӕй дзӕбӕхӕй куыд сыздӕхой ӕмӕ сӕ мадӕлтыл куыд фембӕлой ӕмӕ сын сӕ мадӕлтӕ куыд фӕхъӕбыс кӕной. Зӕрдиагӕй мӕ уый фӕнды. Ӕртыккаг хорзӕх та баст у ме сфӕлдыстадимӕ, цӕмӕй мын аивады бирӕ бантыса ӕмӕ мӕ ном рохуаты макуы уа. Ӕз дӕр размӕ заргӕ уайун, тавуй хорау мӕн дӕ уарзт. Ӕз дӕн медбилходтӕй тайун дӕ сау цӕститӕн цъӕхарт. Уарзӕмӕ, уарзӕмӕ, уоди фӕззонӕй фӕццох мӕнӕн дӕуӕй. Асинчийнӕтӕй нӕ тӕрсун ма фӕлледзӕмӕ формӕнӕй. Уарзӕмӕ, уарзӕмӕ, уоди фӕззон рат мин уарзти зинг цӕхӕр. О, тӕходуй, о, тӕходуй, еумӕ уарзгӕй фӕццӕрӕн. Дыккыдыгри-ра, дыккыдыгри-ра, дыккыдыгри, дыккыдыгри, дыккыдыгри-ра, дыккыдыгри, дыккыдыгри, дыгри, дыгри-ра, дыккыдыгри, дыккыдыгри, дыгри, дыгри-ра.